Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ профессийы сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсейаг театралон ӕхсӕнады режиссертӕ. Карантин бирӕпрофилон колледжы цы мадзӕлттӕ ист цӕуы грипп ӕмӕ вирусон инфекциты ныхмӕ ацахуырадон уагдоны. Хӕрзарӕзт цӕуы БАМ-ы микрорайоны, фӕлӕ дзы фӕзынд ныхдуртӕ, куыд аскъуыддзаг уыдзӕнис проблемон фарст. Иуварс цӕуы бирӕазон проблемӕ. БАМ-ы микрорайонмӕ фӕндаг дӕргъвӕтин рӕстӕджы арӕзт нӕ цыд ӕмӕ цӕрджытӕ тыхстысты. Ныр уавӕр фӕивта. Фӕндаг хӕрзарӕзт цӕуы, фӕлӕ хицӕн куыстыты гъӕдӕй цӕрджытӕ райгонд не сты. Цы у йӕ аххосаг? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Плиты Ароны уынджы арӕзтадмӕ аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой дыууӕ мӕйы размӕ. Уый бирӕ ластӕуыд ӕдзӕллаг уавӕры. Къӕвда бон уынгтыл ахизӕн нӕ уыд нӕдӕр фистӕгӕй цӕрджытӕн, нӕдӕр шофыртӕн. Цӕрджыты курдиӕттӕн профилон ведомствӕтӕ ӕмӕ министрадтӕм ныры онг ницы фӕстиуджытӕ уыд. Ныр ӕппынфӕстаг ӕрӕвнӕлдтой ацы куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Фыццаг рады уал ивд цӕуынц зӕххы бын коммуникацитӕ. Кусджытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕугӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйӕ. Водоканалы директор Цыхуырбаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ куысты раз цӕлхдуртӕ нӕй ӕмӕ ӕппӕт куыст дӕр фӕуыдзысты рӕстӕгыл. Уыцы иу рӕстӕджы уынг цӕуы хӕрзарӕзтдӕр. Аразджытӕ ӕвӕрынц бордюртӕ, хур калынц тротуартыл ӕмӕ цӕттӕ кӕнынц плиткӕ ӕвӕрынмӕ. Приступили к работам вот в конце сентября, начале октября. Значит, работы выполняются по выемке земляного полотна и устройству дорожной одежды, и устройству бордюров, тротуаров. Значит, ребята местные, которые здесь работают, пока местные. Куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ цӕрджытӕ райгонд не сты уыдонгъӕдӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг тынг фӕнарӕг. Ернӕ куд план кӕнтӕ саразуй, уӕдчи, допустим, дууӕ къамаз иуордги фӕсӕй, иннӕурдги ӕрбасӕ, уӕдчи къума иу йӕхи къурман ӕнхъивӕ кӕннӕ сӕ кӕсӕнтӕн цӕл кӕнуй кӕрӕдзийӕн. Раздӕр саджы сӕттозеро тӕвди мӕ сывӕллӕтты резинчикмӕ ракодтам садикмӕ мӕ скъоламӕ. Ернтагамӕ сасфалт кӕнӕм, ернтаны гыццыл. Паддзахадон унитарон куыстуат Дурексбастрой-ы сӕргълӕууӕг Мӕхъиты Семен куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕндагарӕзт цӕуы проектмӕ гӕсгӕ, кӕцы дзуапп дӕтты арӕзтадон нормӕтӕн. Это проектное решение, 6 метров ширина проезжей части. Но мы сами тоже понимаем, что дорогу надо расширять, и мы будем этого добиваться. Будем расширять. То есть 6 метров вообще хватит для того, чтобы две машины хорошо разъезжались. Все равно мы на всех улицах стараемся сделать так, чтобы было удобно и людям, и участникам дорожного движения. БАМ-ы микрорайоны цӕрджыты бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн азы кӕронмӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Гриппы ныхмӕ афоныл вакцинаци саразын ӕмӕ профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын фӕдзӕхсы нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы сӕргълӕууӕг ахуырадон уагдоны студентты. Ам фӕстаг рӕстӕджы вирусон низтӕ кӕй апарахат сты, уымӕ гӕсгӕ колледж ӕхгӕд ӕрцыд дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ. Сӕвзӕргӕ уавӕры тыххӕй цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Цхинвалы бирӕпрофилон колледж ӕхгӕд ӕрцыд карантины. Студентты хсӕн грипп ӕмӕ карз респираторон вирусон инфекцийӕ дзӕвгар кӕй фӕрынчын, уый тыххӕй. Карантинон мадзӕлттӕ колледжы ахӕсдзысты дыууӕ къуыри. Ахуыргӕнӕн уагдоны студентты иумиаг нымӕц у 170 адӕймаджы. Колледжы директор Козаты Лира куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕстаг дыууӕ къуыри ахуыргӕнинӕгты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр низты аххосагӕй. Ежедневно посещали колледж 120-130 человек, даже 140. Но вот в последнюю пятницу на той неделе в колледж пришло только 48. Вот, и я написала письмо в министерство. Наши переживания заключаются в том, что курсовые кураторы и дирекция, мы постоянно звоним вот этим деткам, особенно тем, которые жаловались на какие-то особые вот проявления простудных заболеваний. Там живот болит, горло болит, спина болит, грудь болит. И вот это все настораживало. Сывзӕргӕ уавӕры тыххӕй колледжы дирекци фехъусын кодта Югосетпотребнадзормӕ дӕр ӕмӕ сын уыдон рекомендаци радтой ахуыргӕнӕн уагдон рӕстӕгмӕ сыхгӕнын. Директор ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон сӕ хъус дарынц, студенттӕй чи фӕрынчын, уыдоны уавӕрмӕ. С врачами, со специалистами. Они сказали, что надо вызвать врача, и врач определит, это простой ОРВИ, это или коронавирус, или что. Но ни один родитель не соглашается приглашать врача. Никто, абсолютно. И вот это тоже очень опасно. Поэтому вот этот двухнедельный карантин нас очень устраивает, потому что это срок, который проявит абсолютно всю картину вот этой болезни. Дети коронавирус могут перенести как простой насморк, но при этом они являются переносчиками вируса, да? И он может прийти абсолютно здоровым, но заразить своего преподавателя или там еще что-то. Ахуыргӕнӕн уагдоны кусджытӕн се ппӕтӕн дӕр ацы бонты ауагътой вакцинаци гриппы ныхмӕ. Ныр та цӕттӕ кӕнынц колледжы дыууӕ бӕстыхай дӕр сдезинфекци кӕнынмӕ. Мы вот работаем, и сейчас мы ждем бригаду наших технических работников, которые начнут дезинфекцию вот этих двух зданий, которые у нас есть. Студенты, они в основном все болеют, они не вакцинируются, но это тоже очень печально, что они отказываются вакцинироваться, вернее, их родители. Мы без разрешения родителей не можем их вакцинировать, а родители отказываются. Колледжы директор хаты студенттӕм вазыгджындӕр ахаст дарын профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Уый нымӕцы афоныл вакцинаци саразын гриппы низты ныхмӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд Абон. Сӕйрагдӕр у ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Гениалон поэты райгуырӕн бонмӕ нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр-иу кӕд бацӕттӕгонд ӕрцыдысты мысӕн изӕртӕ, уӕд ацас карантины домӕнтӕ хынцгӕйӕ ивд ӕрцӕудзысты культурон мадзӕлттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ӕрвылаз дӕр Ирыстоны стыр кадимӕ банысан кӕнынц гениалон ирон поэт, нывгӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Ирон адӕймагыл йӕхи чи нымайы, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнг аргъ кӕна нӕ номдзыд поэтӕн. Ӕрыввахс кӕны 15 октябрь ӕмӕ та нӕ ахуырадон ӕмӕ культурӕйы уагдӕттӕ сцырын кодтой сӕ куыст, фӕлӕ карантинон мадзӕлтты тыххӕй бацӕттӕгонд программӕ ивд ӕрцыд. Некоторые школы планировали поехать в дом-музей Коста на родину Костанар, но в связи с распространением коронавирусной инфекции все массовые мероприятия отменены, в том числе и поездки в НАР. Но мы предполагаем, ну, вообще можно провести в школах конкурс сочинений, конкурс рисунков, конкурс на лучшую стенгазету и небольшие мероприятия в классах. Все отслеживает министерство. Вот детей обязательно поощряем. Мы на ко дню осетинского языка мы не смогли провести массовые мероприятия карантина ЛДСТ, но мы провели сетевой флешмоб. И все дети получили дипломы Министерства образования, дипломы участников. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады бахӕсмӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы цы мадзӕлттӕ хъуамӕ уагъд ӕрцыдаиккой, уыдон иууылдӕр ивд ӕрцыдысты нӕ республикӕйы стабилон эпидемиологон уавӕр бахъахъхъӕныны нысанӕн. Ерын мӕ зӕрды ис, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр зӕгъдзысты, байуӕрстам сын ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ уыдон ахуыр кӕнынц стыр ӕхцондзинадимӕ. Уымӕн мӕ Къостайы мохӕй алчидӕр зоны, Къостайы сфӕлдыстады сабитӕн цы ахастам уыди сабитӕн. Мӕ нӕхи хъуамӕ бахизӕм, нӕ сывӕллӕтты дӕр бахизӕм, цӕмӕй та скъолатӕй ма фӕкъуыхцӕм ӕмӕ нӕ дарддӕр нӕ куыст кӕнынмӕ мах афтӕ хъуамӕ саразӕм, мӕ низӕй нӕхи бахизӕм. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады ма фӕнд кодтой диктант ауадзын дӕр. Фӕстаг хатт уый уагъд ӕрцыд 2016 азы ирон ӕвзаджы бонмӕ. Хайадисджыты нымӕц уыд нӕуӕдзӕй фылдӕр. Фӕлӕ сӕвзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ ацы аз ӕппӕт иумӕйаг диктант дӕр ахастӕуыд фӕстӕдӕрмӕ. Ограничить, из ограничительных мероприятий мы не смогли провести. Мӕстӕй хъуыды кодтон, ко дню рождения Къоста тоже не получается. Мы последний раз проводили в 16-м году тотальный диктант в день Астинского, празднования Астинского языка и литературы. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн мысӕн мадзӕлттӕ фыццагдӕр арӕзт цӕуынц уый тыххӕй, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр зоной ӕмӕ хъуыды кӕной ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстад, цӕмӕй йын ӕрмӕст йӕ радзырдтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ма фӕрсой, фӕлӕ ма царды ӕххӕст кӕной йӕ фӕдзӕхстытӕ. Бязырты Стелла, Плиты Яна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Ӕххӕст нӕ цӕуынц сабырдзинады домӕнтӕ, кӕд ӕмӕ хӕстон архӕйдтытӕ ӕруромыны фӕдыл хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуа сӕрмагонд режим, уӕддӕр Азербайджаны гарзджын тыхтӕ ӕхст ӕрлӕууын кӕныны бӕсты фӕтынгдӕр кодтой сӕ архайд конфликты зонӕйы. Хӕххон Хъарабахы фӕстаг цауты фӕдыл уый афӕлгӕст науӕдзхӕссӕг Тедеты Розӕйӕн. Хӕххон Хъарабахы хӕлд цӕуы хӕстон архайдтытӕ ӕруромыны фӕдыл райсгӕ режим массон информацион фӕрӕзтӕ куыд хъусын кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ Азербайджаны ӕфсад дысоны хсӕв ӕхстой Арцахы горӕттӕ ӕмӕ ӕхстыты бын бахаудысты ӕмбӕстагон объекттӕ. Конфликты хайадисджытӕ кӕрӕдзи аххосджын кӕнынц дӕсӕм октябры рӕстӕгмӕ фидыды фӕдыл райсгӕ уынаффӕ фехалыны хъуыддаджы. Нӕ коллегӕ Арцахӕй куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй сабырдзинады домӕнтӕ ӕххӕст нӕ цӕуынц. На сегодняшний день ситуация в Карабахе продолжает оставаться напряженной. Несмотря на достигнутое в Москве временное гуманитарное перемирие, военные действия продолжают идти. Насколько известно, была достигнута договоренность о том, чтобы хотя бы на 3 дня прекратить военные действия, убрать трупы, обменяться пленными. Но Азербайджан продолжал бомбить гражданские населенные пункты Карабаха и вести активные наступательные действия. Так что перемирие, как говорится, не получилось. В Карабахе все равно надеются, что удастся договориться, потому что военные действия продолжаются более даже активно, чем это было в первые дни войны. Очень много жертв. Дыууын ӕвдӕм сентябрӕй Хӕххон Хъарабахы хӕстон конфликт куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ Арцахы цӕрджытӕ аккаг ныхкъуырд дӕттынц ныхмӕлӕууӕгӕн ӕмӕ сӕ ныфс нӕ сӕтты. Сомихы хъахъхъӕнынады министр куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Азербайджаны гарзджын тыхтӕ ӕхст ӕрлӕууын кӕныны бӕсты фӕтынгдӕр кодтой сӕ архайд конфликты зонӕйы. Активные наступательные действия ведутся по всему периметру границ Карабаха. Можно сказать, что Азербайджан пытается прорвать оборону, причем использует для этого абсолютно, абсолютно все свои и не только свои силы. Уже заявлено, ну, Армения и Карабах, даже Россия уже заявила о том, что есть информация подтвержденная, что на стороне Азербайджана сегодня воюют наемники из Сирии, что Турция активно поддерживает Азербайджан в этой войне. Обстрелам подвергаются не только города, села, гражданское население, но разрушаются памятники культуры, церкви. В общем, идет нещадная война, и маленький Карабах противостоит сегодня как может. Фӕстаг цауты фӕстиуӕгӕн Арцахы президент йӕ къух бафыста бӕстӕйы хъахъхъӕнынады закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Уымӕ хаст ӕрцыд бархионты архайды нормӕтӕ. Бӕстӕйы президент Азербайджанимӕ тохы схуыдта фыдыбӕстӕйон хӕст ӕмӕ ӕрсидт республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй ӕрбаиу уой ӕмӕ аккаг ныхкъуырд радтой знагӕн. Тедеты Роза Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ куысты фӕлтӕрддзинады тыххӕй сын радзурын ӕмӕ спектакльтӕн эскизтӕ бацӕттӕ кӕнын. Уый нысанӕн нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсейаг театралон ӕхсӕнады режиссертӕ ӕмӕ къуырийы дӕргъы кусдзысты нӕ драмон театры артисттимӕ. Уыдон сӕ дарддӕры архайды фӕдыл радзырдтой нӕ исӕн къордӕн. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты ӕппӕтуӕрӕсейаг театралон ӕхсӕнады режиссертӕ. Сӕ ӕрцыды нысан у паддзахадон театры артисттӕн сӕ куысты фӕлтӕрддзинады тыххӕй радзурын. Уыцы иу рӕстӕджы уазджытӕ сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн баххуыс кӕндзысты спектакльтӕн эскизтӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Уый фӕстӕ уыдон ӕвӕрд ӕрцӕудзысты театры сценӕйыл. По Понятное дело, за неделю поставить целый спектакль невозможно. У нас и нет такой цели. Это будет эскиз спектакля, это может быть этюд. По времени мы не ограничиваем режиссеров. В среднем это может быть полчаса, а может быть 2 часа. Ну, как пойдет. А по результатам лаборатории театр выбирает один понравившийся эскиз. То есть это три команды будет, три режиссера, три эскиза, абсолютно разные. Это абсолютно разные школы, абсолютно разные режиссеры, которые работают в своих стилистиках, в своих направлениях, со своими, собственно, командами. Кӕрӕдзимӕ ӕввахсдӕр базонгӕйы фӕстӕ алы режиссер дӕр йӕхицӕн ӕрӕмбырд кӕндзӕн къорд ӕмӕ уыдонимӕ кусдзӕн къуырийы дӕргъы. Спектаклы эскиз у сценӕйы ирддӕр фрагменттӕй сӕ иу, кӕцы рахицӕн кӕны режиссер ӕмӕ йыл ноджыдӕр иу хатт бакусынц. Повесть, которую я хотел бы взять, она написана в 69 году. Это повесть о 1937 году. 37 год. Достаточно глухая деревня, и девочка, девочка-дурочка, ходит по деревне и кричит, что она невеста Сталина. Уӕрӕсейы Федерацийы театралон архайджыты цӕдисы минӕвар Алексей Валиев Корнилов афтӕ радзырдта Хуссар Ирыстонмӕ сӕ ӕрцыды нысаны тыххӕй. Мы подбираем трех режиссеров, приезжаем на неделю в театр. Театр перед этим подает заявку. Приезжаем и готовим эскизы спектаклей. Эскиз спектакля – это буквально на 3-4 дня подготовки этюдов, отрывков небольших, в принципе, показать возможности режиссеров. И на конкурсной основе театр в итоге выбирает один понравившийся эскиз одного режиссера и приглашает его уже на следующий год. И Союз театральных деятелей частично спонсирует эту постановку. Нӕ театры сценӕйыл спектакльтӕ ирон ӕвзагыл кӕй цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ театралон труппӕйы артисттӕ къуырийы дӕргъы эскизтӕ ӕххӕст кӕндзысты уырыссаг ӕвзагыл. Уый фӕстӕ равзаргӕ спектакль ратӕлмац кӕндзысты ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ равдисдзысты театрдзаутӕн. Тедеты Роза, Гӕззаты Еленӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Стыр Леуахи бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ ӕхсӕнады хъусдард аздахын, стӕй нӕ алфӕмблай ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Ахӕм у йӕ сӕйраг нысан ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ цы акци уадзынц, уымӕн. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ ӕвзӕрын кӕнынц уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ ӕрдз ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Неделя по защите реки Большая Ляхва. Акци ахӕм номимӕ уагъд цӕуы ныр дыккаг бон, кӕцы сорганизаци кодтой ӕвзонг натуралистты станцы ахуыргӕнджытӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ. Акцийы фӕлгӕтты уыдон къуырийы дӕргъы фснайдысты Стыр Леуахийы былгӕрӕттӕ ӕмӕ уагъд цӕуы рӕзгӕ фӕлтӕры духовон хъомыладон программӕйы фӕлгӕтты. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзал ауадзыны нысан у Стыр Леуахийы бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ ӕхсӕнады хъусдард аздахын. Очень было бы хорошо, если бы наше государство больше внимания обратило на это. Мы живем далеко от моря. Нам, чтобы наши дети поехали все, смогли поехать и отдохнуть на берегах морей, это очень тяжело, это не всем по карману. Но наша речка под носом у нас. И то, что она грязная, не только берега, но сама вода тоже грязная, это никому не секрет. Туда спадают сточные воды. И было бы хорошо, чтобы без очищения туда не падала ни одна, даже ни одна капля. И чтобы наша молодежь и даже взрослые могли спокойно купаться в речке. Просим вот наши юннаты всех и педагоги, просим всех, пожалуйста, охраняйте наши воды не только здесь на берегах вот этой Ляхвы, но везде, где бы вы ни были, забирайте, пожалуйста, мусор с собой. Абон ацы хӕрзаудӕн хъуыддаджы хайад райстой фарастӕм скъола ӕмӕ скъола-интернаты фӕндзӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Сывӕллӕттӕ разӕнгардӕй ӕрывнӕлдтой нӕ алфӕмблай сыгъдӕг кӕнынмӕ. Фснайыны рӕстӕджы ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмбарын кодтой, ӕрдзыл кӕй хъӕуы аудын ӕмӕ йӕм хъус дарын. Куы ӕрбацыдыстӕм ардӕм, уӕд федтам мӕнӕ ацы мусортӕ. Нӕм тынг хъыг фӕкаст йӕхуызӕн рӕсугъд бынаты, афтӕ бирӕ мусортӕ кӕсӕни. Ӕмӕ ам бафснайдзыстӕм ӕмӕ сӕрӕдджыстӕм фӕстӕмӕ, ам тынг рӕсугъд. Тынг ӕвзӕр сты, ам адӕм сӕ мусортӕ ӕппарынц ӕмӕ ӕвзӕр кӕнынц ацы рӕсугъд бынат. Ахӕм акцитӕ ӕвзонг натуралистты станц фӕуадзы арӕх, афтӕмӕй уыдон архайынц рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ сӕ алыварс ӕрдз ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кӕнын. Ашы акци мах байдта можен сдун къуисарӕй, цӕмӕй Леуахибӕл нӕ бон суй сгъӕдӕгӕй кӕнӕм, цӕмӕй не мусур аркалӕм. Сывӕллӕттӕ тынг активонӕй хайад райстой. Абоны иунгол 68 къордӕджы хайад райстой знуздун дӕр ӕмбырд кодтой. Абон дӕр ӕмӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй дӕсмӕ ссӕдз голлагы бӕрц ӕрӕмбырд кодтой. Нӕма сӕвджын ис ацы акци, мах райсдзыстӕм цыппар бон. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй гыццыл хайбавӕрд бахӕссӕм нӕ горӕты сыгъдӕгдзинадмӕ, цӕмӕй Леуахи сыгъдӕг куайы. Уӕд кӕдзӕни къӕппӕл рӕсугъддӕр редженис. Нӕ нӕхӕдӕг нӕ хъахъхъӕнӕм, уӕдӕ исчи нӕ бахъахъхъӕндзӕнис. Мӕ кӕстӕр фӕлтӕры сайдагъ кӕнӕм, цӕмӕй сын аудгӕ ахаста нӕ ӕрдзмӕ дӕр, нӕ горӕтмӕ дӕр ӕмӕ кӕдзӕни хъӕуы Леуахимӕ дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕ цы бынӕттӕ бафснайынц, уым сӕвӕрынц сӕрмагонд табличкӕтӕ, кӕцыты фыст ис ӕрдз сыгъдӕгӕй дарынмӕ хъус дарыны домӕнтӕ. Ӕвзонг натуралисттӕн ӕрдӕг сахатмӕ бантыст иу чысыл бынатӕй 16 голлагӕй фылдӕр бырон ӕртымбыл кӕнын. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ардӕм адӕм арӕх кӕй ӕрбацӕуынц сӕ фӕллад уадзынмӕ. Фӕлӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, алчи не мбары ӕмӕ йӕ фӕстӕ йӕ бырон йӕхӕдӕг кӕй хъуамӕ ӕфснайа, уый. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.